Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík Julai 2024. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé foór ekkána hom dahá zar. Zar hotár mazé foila cúrut Feramfur Rugata Safore maijjé hoódde osinno maincé Arkan Express hoódde íbaye koumor ducmonir mazé lekér. Trump sábore guli maijjé cónibare raitta. Ar Cainaye 4 dinolla tíya goráiye maramari. Ére Mendele cóor no gole hoór. Aró beci hotá ókkol roiyé, ziyánor mazé Allah cúkuriya, jazakallah khair. Zará share, like goró, Allah cúkuriya. Hás gorí torbiyot gom no hísabe onorálloi ekka deri gorí dol óiye endilla. Feramfurur Ugata Bulu sáb, Allah rahmot gorouk. Uggwá maincólla, uggwá mori giyé de manúic, íba miskin. Íballá dua goijjó de óile tuáñlla yó óibo kissú. Manúic íballá dua goijjó de óile tuáñlla yó dua bonibó. Mori giyói tonkit goríyore faida no óibo. Zibá mori giyói tonkit goríyore faida no óibo. Kiyólla, endilla hádis Kuranor zoriya sobut de. Toi cis yíanor mazé bála goijjé, íbaye bálai faibo, burai goijjé, burai faibo. Baki íballá kissú dua goríba, tuáñlla kissú dua óibo. Allar waste hé andase kissú mone hoódde óile, hé andase kissú dua goríba de. Tui kissú faibolla, íballá no. Íballá goríle tuáñlla yó Allaye dua kobul goríbo. Tuáñlla yó hé dua suwab óibo. Te gom goijjé no goró hoddin, onora bekkúne zanor, añára zanir, aró oinno oinno maincé yó zine zine zaner, héndilla hotá ar. Toi zana loiyóre hámaká no. Hakikot buzí fara foribó, hakikotor mazé ki asé de yían. Toi mori giyói endilla aró beci manúic. Ar sukor faní ekkuare hañdiyóre fura felaile no óibo. Kiyá? Beci musibot Rohingyar fiçe uore gurer, giyói de ottu to beci giyé. Rohingya giyói de ottu to beci musibot giyé, aró beca beci musibot de asé muúntu gurer Rohingyar fiçe uore. Te Allaye zetókkonor mazé zaré rahámot goré híte basi fare de. Allah zaré rahámot goré híte basi fare de. Ar cóhidor doroja hodin alok. Cóhidor doroja hodin alok. Beci manúic Arkanor zobinot muúntu beci kissú aró óibar asé. Hálot mozin buzá zadde. Tóile óibo de cis yíanoré Allah no gorók, Allah musolmanoré kamiyab gorók, añára Rohingyaré kamiyab gorók. Cis yíanoré onubhob gorí mora bekkúnottú foribó. Toi cis yíanoré de asé advance báfiyóre no hañdon. No hañdon. Tuáñttú baró beci gunná Allah rahámot goré de insanoré, maa bafottú baró beci gunná Allah rahámot goré de insanoré, hé hísabor uore Allaye becók fare. Hayat, mout, rizik, hedayot ín Allar átot. Mukottú hoibar cót mani de, thaimor uore folonaye maijjé hoiyóre, ubar uore zagat tuli felai. Te ehón te híba uggúa, Rampuror Ugata sáb, híba uggúa, mani bála, Arkanor mazé paáre ziín soler, híinolla bála ham goittó, eén goittó, eén goittó, decóitta faraillare. Insáfot mazé boóut dhoilla ki noó né, íbaye golot goijjé dé óile híinolla golot faibó, sóiyi goijjé dé óile híinolla sóiyi faibó. Eçé honókkan giyan ó. Allar insáf bicí uzu, entezar goró yíanolla. Dusára hotá, de Arkan Express hoódde cis híane ekkán, mane Facebook page de íbaye. Íbaye ekkán bicí Rohingya koumolla burai leikké. Burai leikké de kiyén hoódde óile, íba Arkan Express hoódde íba Rohingyar kiccú ham goróinna maincé kúille, zattú zeén mone hoó eén lekér héndilla eriya. Toi koumor sartá mazé noó bóliyoré héilla dahá za. Koumor sartá mazé óile cis híin nolekító. Koumor burai zafa foittó hámaka. Tuáñttú kiyór independent, tuáñr fundor hoór hawa same kuittar. Tuáñre kiyé báiye sóiyi insáf. Tuñí kiyór insáf? Tuáñttú kiyór insáf? Tuáñr koumoré gorédde, noó gorédde zulúm honnán baki asé, híanoré kiyál gorí tuáñttú insáfor gurar mazé notíyo accíl dé. Toóu tuñí hás gorí Arkanor zobinor mazé musolmanor thal, Bangalar zobinot musolmanor thal, héçe óile beimani háre dé. Yurop, Amerika, wagaira wagaira, aró sorkari lebelot, duniyair lebelot zodi uggúa manúic honó ekkán rait folana dosana omuk somuk kissú ekkán zimmadari faiyé dé óile, ítarattú hámmakká imandari loi sola foré. Lekin ó zaga uánot zodi asé dé óile imandari nolage, híanor mazé fottí zon goddar. Mosóitor uçánot loi zaiyóre uth gorí félailé, sit gorí, híya ekkána gorí norom óile ó de, añár báiyore maf gorí diyo, añár maáre maf gorí diyo, bafore maf gorí diyo, worna, lekin iman hoçé, iman neille de Arobottí, pakka iman soledde Yurop mazé. Kiyá hoibar né? Zaga hínor mazé uggúa award lage dé. Insánor uggúa word lage dé, aññí uggúa gom manúic dé yían, aññí uggúa gom manúic dé yían, añáre kissú yían loiyóre. Jonnotor tiket noó, baf hoódde yían. Jonnotor tiket noó, sirif jonnotot zaibálla, jonnotot zaibálla bóli Allar rezamondi lagedde. Allar rezamondi lagedde. Lekin Arkan Express hoódde cis íbaye lekédde cis yían, aijja ziyán leikké, ehón ziyán asé eçe lekár, hoódde RSO, RSA, ARA, hoódde iín bekkúne, daze sipari zun hoódde lekó ekkán manúicor thaban noromor. Toi Keyin Shong mazé daze ítara bicí ziyán gorér eriya. Toi baki ikká tuáñra buzó. Toi military loi miliyóre ulbatari. Yar bade Trump sorkarore maijjé. Trump ore maijjé de sorkar no, Trump sorkarot nai. Trump ore maijjé, Amerikar raza, guli duwa maijjé. Guli duwa maijjé. Hín automatic remote or uwa guli marer hone, hítare uitar gat foijjé buli tare ar zone mari diye. Kiyá foriso no táfan. Foriso no táfan. Endilla cisir ma foriso no táke. Hone maijjé de, hone di feçáiye de, folana goijjé de, dosana goijjé de, hotá yó fo mazé foriso ói gile goi, kosur óibo de etollá, ekzone mare, ítar mari fela, ar zone íte zan kini fela duwa. Toh Biden sorkare hoódde, Joe Biden hoódde, íbaye hoódde, koumor dil zita fore de, bút goríyore, bonduk loiyóre no, en hora. Hotá Mogor dicár, dunúzon to añárar lai bezuti hísafe, hotá zuti hísafe ainní diba. Dunúzon Rohingya koumolla honíki ham no goró de. Lalkutta Ciyalor bái gura musolmanolla ham no goró de cisin. E hátgana otto hondilla ducmon táke. Héçe uore zaiyóre añárar gine théli de goi aró. Musolmane. Cinar sorkare beci sinta gorer. Cinar sorkar Xi Jinping hoódde nai, Cinar foreign minister website ot lekédde, Xi Jinping de asé becen. Mani sintat asé. Kiyólla hoódde, tattú becen sintat asé de, Trump ore ken guli maillo, en hoiyóre sintat iriya, yíanolla. Tar mani óite fare no ken fore yían, óite fare. Arekkán Cinar, arekkán hóbor. Cinaye Communist Party ziba asé, íbaye 14 tarík óite 18 tarík fán de asé maramari tíya garaibálla Bormar TNLA bou uggúa altu faltu nam nuaiyér, ítar íte hoór hoóde 4 dinolla añára larái, uwatti agaraiyé hoór, mani Bormar loi, ítarar loi larái no óibo de yián, Sinar Communist Party de asé, giya goijjé hoór eriya. 4 dinolla tíya garaiyé. Eçe abbar Mandalay cóoror mazé, no, Mandalay cóoror mazé, de asé, tíyaiyé de no. Ó bana ó TNLA tinná Shem Obrain, Shem or de asé, Mrong Bain ziyán asé, yíanoré, bana 3 dinolla, 4 dinolla tíya garaiyé hoódde. Oinno mikká ódode marat asé dica goríyore. Fóti arekkán cis, Poddangor gáñthi di félaiye hoódde, endilla ekkán cis tuáñra fúinno dói. Poddangor gáñthi di félaiye. Untí loi félaiye, intú abbar di félaiye. Yián ar zedún bonduk só Bangalor mazé manúic ó zegái, Mog bagi, military. Ene military ó zile gaiyó, ya Mog bagi ó zile gaiyó. Duníkin military namot diyóre furai fele mamala. Military namot di furai fele. Gota háliya furu zeduggún nafot doijjar mazé bái báiyoré ekul aiccé, BGB r átor dara diyé. Ene, BGB r átor dara diyé. E manúic iín, e manúic iín beci Mog. Bonduk sonduk só beci Mog. Baade no, dóriyoré hítararé Bormar kúle gosái no de. Bormar kúle gosái no de. Ar Rohingya gín dóri dóri din bodin. Uggúa manúic gom aiccé, hóraf aiccé, zeéne bouk. Manúic íbar namot kes age no uçé, banaiyé. Bonduk age nai diyé. Diyóre ziyolot, folana kuçot, wagairat, wagairat, abu zabu mazé foóñsai di manúic ze perecanir mazé kemot asé. Mog untí mari mari dáiyore goler gai, Bandorbonor intú goler gai, untú goler gai, sarí mikkátti Mog goler gai. Bonduk loi loiyóre hítararé basailor. Toi cis yíanor mazé tuáñra azadi hoddúr kiyal goró? Koum ókkole freedom hoddúr kiyal gorór? Azadi mani hámaká dec yían áttú loi féla no foribó. Keén hoó? Mogé loi féladde, musolmanoré kessú no dibó. Masalan dóro, aijja, Faranfur janazar mazé sairó dahótti Mog bagi fara di roiyé. Héndilla fothú wagaira, hóbor ókkol, gufoni hóbor ókkol, fothú ókkol, janazar mazé. Keén? Toh dec yían loi félaile ítara tuáñrare kessú no dibó de yían pakka hoói diyé. Tuáñra nai aró hoódde, hóde Arkanor zobinot hodún manúic óur giyói, Sitigangor manúic, Sitigangor doin dagor manúic óur giyói de, thíkana no fadde manúic híinoré, thíkana no fadde manúic híinoré, hítara nize baze hoódde añára Arkanor Rohingya hoó, háleke taráttu honó kessú nai, ekkán document nai, ekkán kessú taráttu nai. Toh taráre tará Rohingya hoór, endilla gairot didi hotá hoiyé de musolman ókkol tuáñrare, Rohingya koum ókkol tuáñrare. Aijja zaga yíanot mazé ódode tuáñra ítarar fóti solor. Hontarar fóti, Mogor fóti. Mog híin zodi uggúa sorkar óito, hoitó niki sorkare, mane, toh háçito. Mog hodún hottór niroc koum, gom no en hoódde hodún maa boin besoiya, endilla hodún koum. Endilla hodún koume, koumor fóti tuáñra duñror. Nizor koumoré faile lorai lorai dóri dór, mari dór, dóror, maror. Uggúa Tabulu hoódde híbar namot mazé yó, Allah rahámot gorók híbaye, híbaye yar age, da asé uggúa Hatta Matta Foul Fattari hoódde yá, añárar Rohingyar iriwa. Te ín tinore goijjé buli hoór, Allaye híbar gín híbare dibo, baki híbar gunáre Allah maf gorók, amin. Hás dile hoidde honó giya nai. Toh nizor gínoré dóri dór, mari dór, lorai dór, moot nuaibó, héinla sinta goró no honó? No, no. Zeçé zomot dór bóle janot dór, héçe manúic more. Mane, tui zeçé dór, ebbe honó kessú nai. Tui basibá ye basibá, manúic moribó. Moot honókiyottú ari no fare. Tuáñra tháro de endilla. Tuáñttú foicá asé de ín loi, tuáñr háyat loiyóre thé gorér ni. Tuáñttú asé 10 lak, 20 lak, 1 lak, 7 lak, 2 lak, 2 kuthi. Hín tui muúntu 500 bosóror siment keén loiyóre táikko de. Hotodin? 500 bosóror siment keén loi táikko de. Lekin házinna bát uddá tuáñlla no gosé de, nái de yían tuñí sistemot mazé raikkó né, tuáñre Allaye házinnalla bát uddá oke no goré, házinnar agottí tuñí zaiba goi. 500 bosórot tuñí siment keén loiyóre táikko, hamaibá de, tuñí háiba de, pawar tuáñr, mati no fare tuáñr loi, dhúñ gorí gaa uzu aiyó de, koumor ham gorá foribó de, motlob, nizor ham nizottú, nizor fuzi aindóre, nizor hókolla, hókolla thaim diya foribó de, thaim gorá foribó de, age barai loi za foribó de, zaga yíanor mazé. Tui nize baze kucíc goríyore, koumore lorai, oinno koumore fana di, koumore loror, oinno koumore bad dor, koumore loror, maror, doror, haçor oinno. Toi yían gura koum tiyallar nuksan. Etolla cis ínore follow goró, zodi se faro dóile Allaye bekkúnore ekkán añáráre woton douk, en hoi dua goró, yíanolla mehénot goró. Hom se hom basai rakó. Kafer loi mili solor sual nai, hókumot hóraf, sorkar hóraf, sistem hóraf, kafer loi miliyóre solor diri. Óine? Thík asé, jan basor diri, lekin nizor gínoreyó oso, nizor gínoreyó basai rakó. Kuñir dokke fán no goijjó, zolil, zolil óiyore moriba. Zolil, zolil óiyore moriba. Óine? Zolil óiyore moriba. Beci zolil óiba. Moribar somot de. Kiyá? Nizor gíne tuáñr iyót fana faibo buli tariyóre tuáñr iyót zaibo. Tuñí ítarare gorib óile lati mariba, óine, tuáñgor óile izzot goriba, ar tuáñr loi gerai goille gosai diba, sorkarore sistem goijjó de híinolla zolil óiyore moriba. Entezar goró, cis hín bekkín hásá aiccé. Aijjó te bana hoódde nomuna uddá suge no deké, hone maijjé, hone dóijje, hín hono sistem aijjó muúntu uçí no aiyé, hone ki gorér né, no gorér né, hone ki maijjé de né, hone ki dóijje de né, sámme zaiyóre. Endilla kothin zobana aiyér, inor mazé Allah no gorók, bekkúnore háyat daraz gorók, Allaye beci gorí háyat douk. Wallahi, baso. Allare beci beci dhaki felo thaim táite. Allare beci beci dhaki felo thaim táite. Hoi no fari azinna górot zai faijjum ne no faijjum, nosib duniyar mazé ar asé ne nai. Ehón meçir tole, ehón meçir uore. Beci manúic iyan to añárar gór dháktu, beci manúic gelgoi. Háilla no hoóri uggúa, háilla balla, ói háliya, Habib buli hoóir uggúa, sáti manúic gelgoi. Bout lorkoráiye, Allah lorkorá din guná mafor sebob, duk fa din guná mafor sebob. To bout lorkoráiye, Allah ibar gunáre maf gorouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.